Gaeilgeoiri ar son Catherine. It's a group of codas at once. Very nice sort of students for Connolly, artists for Connolly, group of the wheel, scaring left and sochi atá ag taú le mar níorthar Catherine. Agus níl sa seola seo tús ríí leis a bheachta síalt agus be ginach díala an agurhain amachchan seo. Agus mata tú grí taú leis a bheachtas is dóí príomhód ná leir le bheachtas cóirte faoin, agus má chénta bigí Comedy for President an gaí as ná chlóir an sin de bheith carú ag búla crágur d'irsaí nó ag chuirtamach líflit agus mar sin de achchan seo soltá. Chud ag mena ná carú lein. Má dúla sí grot a bheith ar an oíche seo. Dús bhair béimiid Janu ar agamid a stúrna ar Catherine an siúmé sin. Just going to hold egg and tips, but let's see who she met. So, I play the host around agus the Gaeilge agus born stragadom an made to be the Iraqi at Lishtal agus tá so means gur bon in the leadership. So in Yishin the core painéal ar a téama Cearta Teanga sa the hAois. Agus I knew tá an mórisiúil Cearta ag the linn an sacran dog show agus tá Catherine talking sin goláidir agus in PM ar the logfa an sin an sacran dog show ag tréad son ar Déanamh. So just Oracle score, much of the Catherine Hayden agus contra leis an Gaeilge. Ní caiidir dúcha sí Catherine? Yes, ma'am. Major her caiidir dúcha sí. It's Catherine from beyond we never. But we're there, Catherine, a half horse, four fish, a fair comes Gaeilge. Tá sí hiag seaamh go láidir le ar Déanfaidh mar chomhlóir mar seachta dála agus mar iarthóir uachtaránachta sí chathaoirleach ar an gcuiste Gaeilge agus na Gaeltachta sa dálaí agus tá sí héit leirt ar an gearrtach mechnéideachas tríomh na Gaeilge ar fáil de chudacha na beag sa tírt ar na dúchláin atá oscóir an Déangan agus go háirithe oscóir na Gaeltachta. Tá sí héit tréidir son séirisí a chur fáil trí Gaeilge a rís go háirt san Gaeltacht. Agus tá sí héis leirt go háirt faoi gluí ó an gghearcéim tííochta a búlinn na Gaeltachta go trom, so rudí mór fúiseacha. Agus faoi dheartha tá sí ar an aon iarthóir uachtaránachta le Gaeilge go dtí seo. Agus tá tábhacht bunrachtúil ag baint sin ó sí an Gaeilge cé teanga go reachtaíochta sa stáit seo. So tá an anródú le bheith i bhfuir cuideachta an nocht ag takeú léigh agus méid súil go muint le talamh agus tarbha as an íse. Agus nish clishmid play hang and archbishops. So the dúspóirte is dóigh go gapam mit birts gur chearcamach Gaeilge ag uachtar an na hairdin. Ach cén fá gur dóigh leatsa go leis sin tábhachtach? Tá se tharbheith tábhachtach. Is í príomhtheanga na tíre í an Gaeilge agus tá sé leige mas sa bhunreacht. Comart leis sin is teanga na tíre í áiríre freisin agus í gás cuairte nó nuair atá éon asaontas ó híomh tuiscint maidir leis an dlí ó híomh Gaeilge nó béarla is í an Gaeilge an teanga is tábhachtaí sa cuairt. Agus tótha ní amháin go bhfuil sé tábhachtach go méid Gaeilge ag an uachtarán. Ach is tótha tá sé tharbheith tábhachtach go tá Spáinní in iarrathó meas don Gaeilge. Agus is tótha go bhfuil aspa tuiscine i gceist agus bearna ulmhór go dtí seo sa díoscuirsa poiblí nach bhfuil éon duine ag caint faoin Gaeilge beag ná mór. Agus is cúis díma agus is cúis imní dom í áiríre an bhearna ulmhór sin. Cínte. Ach, tá tú hain hééis seaamh ar son na teanga le blianta fada agus tá tú mar chathaoirleach ar nu ar chuiste na Gaeilge na Gaeltacht agus phobal leirthan na Gaeilge. So, céirdíad na rudí a bhain tú amach mar chathaoirleach ar gcuiste sin a bhfuil tú bróda las agus céirdíad na háiteachí nar bainó amach an irid agus ar bhaileat? Is tótha gur privilege amachchas amaché a bheith í chathaoirleach ar an coiste Gaeilge ó 2016 ar feadh an chéad tréimhse sa dáil. An dara tréimhse sa dáil bhí mé mar bháil gnábháil den coiste agus an sin tá mé reis arís mar chathaoirleach ar an coiste Gaeilge. Is tótha an rud
Bahábhachtí dúin nó an coiste Gaeilge a choranúil do Mhúinteoir na tíre agus go ginearálta agus go Mhúinteoir na Gaeltachtaí log. So rinne mé cenne agus tá mé brodú leis sin thug mé an coiste as an dál agus hastalmuid fud na tíre ó bhéal ferriste, dara go dtí círaí Corcaí agus a rille agus rinne an dara chathaoirleach éangas ó snodaí an rud ceann céine. Agus thugmar ordán do dramana éagsile an talamh teacht os ar góir I réimse leathan ábhar, cuasaí feilseoireachta go dtí Gaeilgeoirí agus thugamar deisdómh teacht os ar cóir agus a choranúil dúin na feibanna agus na dúsláin a bhí atá acu. Is tócha tá frustrum agus is tócha ag an íorchathaoirleach is féidir rá freisin an leid dul chun céin. Well, go leiscin, I dús bar na rudí dearfacha. Fuiara chuirmid an bilina teanga go efficúla tríd an dáil. Agus sin a céim thar a bheith dearfach. An dúsláin inis ná é chuirí bhaim. Las jite na sprucanna atá leige síos. So rud dearfach agus thug sin bhí díspóireacht anmha an gosta agus urlar na dála maidir leis an mille sin atá inis mar 8. Agus thug sé sin ordú manmadam agus don bhuiil an gosta. So rud maithé sin. Is tócha Han rud a chun frustagus orm agus níl mór an dul chun cín déanta, tá muid fósaigh fannacht na trórlínte ó híh cuasaí tithaíochta sa Gaeilge, níl mór an dul chun cín déanta ó híh géircéim tithaíochta sa Gaeltachta, agus is tócha na téamaí ceann céine ag teach sús ó na dramana an talamh. An deathil don Gaeilge ach ag an am céine tá bearna olmhór idir deathil cos Mhúinteoir na tíre agus is tócha Meán efficúil an stát. Díreach é, agus is cuilim gur luí tú an dailt sin idir Meán na phobal agus Meán an stát, Meán an réaltais nuair bhí tú ag leabhart ag a bobal Gaeilge ag a picnic leictrach. So, céir a go díreach atá gceist leis an dailt nó an scuilt sin agus mar uachtarán céir a dhéan hása lenéis sin a lasú? Well, mar uachtarán ban I mé úsáideas an dá teanga go nádúra. Ní cantor rúchas mé ach tá mo dhíhil déanta chuid Gaeilge a ausú agus hui mé rais agus rinne mé gá cuasa diploma agus an sin cuasa astracán agus bhí sé sin intach an cuasa astracán. Tá mé fós tá botún á dhéanamh agam fós ach an buntáiste atá agam agus is nílas agam an buntáiste nó míbhantáiste ach clisiam na botún. Tá agam tá mé an na botúna amsú sin na skillina a fuair mé ón cuasa astracán. Mar uachtarán by mé anbrodúil as an dá teanga, béarla agus Gaeilge. Agus le cúpla seachtain in ús, is tócha tá freigraí tucha agam ó híomh na Gaeilgeide có difriúil is atá an Gaeilge agus an béarla. Agus níle góchan díspóireacht faoi sin is teangaí umlan difriúil iad, agus is tócha go nearna mise botún agus daoine eile maidir leis an Gaeilge ag fólam I mar teanga atá cosú leis an béarla. Seachas teanga umlan difriúil, le súl umlan difriúil an domhan. Tá sé sin fólam agam inis, agus is tócha gur brontanas a machas I an Gaeilge. Is brontanas a bheith gá teangach, agus as rud éige bhfuil deis agad níos mó teanga a bheith acu agat ionntach. Is buntáiste faoi le na skillina sin. Ó híomh na Gaeilgeide a rís hui leabhar beag bídeach go mórí bhaimimearm agus tá an teideal tá dearmid déanta agam an teideal agus tócha gur bhfuil cosú le an Gaeilge agus an icólaíocht. Agus an trúidir crónan ar léictóirí chláiste na tróide. Leabhar beag bídeach I méarla agus in Gaeilge agus rinne sé an puinte nach astracán a bhí gceist. So scríb sé I méarla agus an sin in Gaeilge. Agus an táhar atá faoi cabbaidil aige sa leabhar beag bídeach sin nó có difriúil is atá an Gaeilge
ón bhéarla, agus táid tá Gaeilge fitte fúte leis an nádúr. Aibríonn siad a Slávig chéile, sin é má ocail. Ní híad na focail atá sa leabhar. Ach sin an tuiscint a bhain méas, ní léon deailt mí nádúra idir an duine agus nádúr sa Gaeilge, umlán difriúil ón bhéarla. Agus tugam ardmhála don leabhar sin, agus ceapam go bhfuil Gaeilge mar cuid den réiteach ó híomh na feibanna atá aganne. Ní buntáiste, ní feibí an Gaeilge. Agus tá sé sin, is tótha gur béis sin an teachtracht atá i gcónaí an teachtracht go bhfuil an Gaeilge mar aib. Brenníonn an córas an Gaeilge mar aib, seachas mar bhaintáiste agus mar bhrontanas. So ó híomh athrú éráide mar hampla. Níl an deil sin mar a dúirt mé idir an Gaeilge agus nádúr, aibríonn siad a Slávig chéile. So agus súl dhéir, súl faoi le dain eile, agus is maith an rud é sin. So chun do cheiste ragút go crin, banní mé úsáid as an Gaeilge chomh minic agus is féidir lom, I ngach áit gach level le ga ábhar. Well, is cinnte gur ardú manama sin a gur chulaganna atá ag breanú ar seo. And it's just a bugger roigadí beidir cuasaí níos leithna an teanga hain. Tá cáin an déanta bhíhaldí ó higgin margheallar cecho neamhmalamh is a bhí sé ar chósaí idirnáisiúnta go raibh sé ag leabhart amach go minic. Mar bheanna chasan le pobl faoi chuis fud fád an domhan, cén chuí a dúsáid a hain dócha mar uachtarán? Well, dúsáid mé mar gach I gcónaí mar theachta dála agus raibhir sin mar chorlór. Lenny mé raim mar uachtarán, beidir nach sa meach céine ach an éon athrú, banní mé úsáid as mar gach ó chun ar míanta cos Mhúinteoir na tíre ó híomh síochánaide. Sin é má haithí ag gáil timpeall na tíre, go bhfuil daoine ag impi ormsa mar uachtarán má gach a úsáid ar son na síochána. In áid coga, in áid cinna díthú sa Phalistín. Agus lenny mé rai ag úsáid mar gach, freisin ó híomh athrú éráide. Is dúshlán olmhar, is an dúshlán is smó, commat le coga, sír coga, sinad na dúshlán atá os ar góir mar chinna déine. Agus by dúlgus ormsa mar uachtarán mar gach a úsáid, nach rud normálta é coga, ní hé sin an bealach chun síochána áil, agus an sin ar son phobal na tíre. Sin an tríú téama I náréire ag gáil timpeall an méid oibre atá a dhéanamh ar an talamh le stiite chórcoman agus agrictaí eile ar an talamh. Airgid súrach I náréire agus obair na gapal á dhéanamh acu. Bhhailm aitheantas a thabhairt don obair sin agus freisin misneach go thabhairt dómh leanach de rai agus solas I dhíriú isteach an airnáil sin. Mar an rud a rihinlumm cua ná, tá na feibanna aimsithe acu. Mar hampla chuna mar a fórum nó cibé cén córcoman bhí mé ar Oileán Ardán I tír Conna le déanaí. Is minic a gluistear tracht ar afheochan chealtach nó afheochan Gaeilge ar na Cearta Teanga go bhfuil daoine agus go chuir daoine óga chur níos mó sime ar teanga agus ar naireacht ag crochan níos mó ealaíonna as Gaeilge. Mar uachtarán cén chuí gurtha chun cín na healaíonna agus an cultúr Gaeilge sin? Gach bailach is féidir. I dús bara tá muidí mun troda faoi láthair an post a bhaintse má, tá sé tharbh Jackar ar an talamh ach tá an eisreagra íontach agus fiú bhí mé I gCorcaigh inné agus an lá raibh sin. Maidiú le abheochan, is dótha sin an rud a rís tá muidir aráis maidiú leis an deilt atá idir cén chuí is féidir le mé seocha chur Meán an Mhúinteoirta, bhóna búnaíochta agus Meán na daoine ar an tala. Agus fecin, tá sé sin le feicáil gacháit, ach na teanga efacúla, bhí sé iontach ach inis tá
Fatsis mór nach na roi linn na sprochanna a bhaintse ma. Maidir le cuasaí tithiíochta agus údarás na Gaeltachta a rís rud ma go maiid táhachán arás ó híomh údarás na Gaeltachta ach le linne díospóireachta sa dáil an a rís agus a rís tháinig an ghéarchéim tithiíochta a rís agus a rís ó na heagrachtaí an talla cosú le banú agus agrachtaí eile I choranúil is rud a bháin bheithe cant faoi cearta a cad margheall cuasaí tithiíochta. Is tócha áitina fud na tíre thug ardú menmandam. Bhí me in san Gaeltach bheag I ráthaí agus an méid atá bante acu an talamh. Task force an sin agus tá an task force sa dara tréfse agus túrascáil fáilte acu choranúil na feibanna na dúslan agus na réiti nó na réiteacha. Agus bhí me I nura I Garan Tucker agus an rud atá éagéanta acu an sin I Garan Tucker chosí siad nícha dó gan éon cantor beagná mór agus inis tá breis gá céad cantóirí lífa acu agus an túfas rudaí eile géanta acu. Agus tá leabhar nua le fáilsiú ó híomh stair na Gaelscoileachta agus tá sé léite agam agus ba an leabhar sin á seoladh agam son an údar I gceann cúpla teachtain agus is tour de force é sin chuige bliain de fás na Gaelscoileachta agus a rís an frása sin obair na gapal géanta ag tiismóthirí agus daoine eile an talamh agus scolanna tosaí acu le birch nó trúr agus leintí de rá agus a rá in anón aspa takeíochta ó gach rialtas. Agus ó ma haithí héin san dáil níl an talamh ó híomh Gaelscoileachta á háslú ag an rialtas. So an rud atá méid rá as tóthaigh go generálta tá neart cóthirí dóchas an dúine go léir agus is mirúil a maithas go bhfuil an Gaeilge có láidir is atá sé san airnáil fáilteoireachta, san airnáil Gaelscoileachta, sna páipéir, tá sé iontachaí ná riara. Agus is tócha an rud atá ag teastáil go géarhain go leanaí muidne agus sibse an talamh tá dúlgus olmhór ormh leanará son na cúise agus foliteoirí cosúil héin raibh a bheithí uachtarán agus tucaí mé rais go dtí an ról sin a brú damananta a cuineáil an rialtas bart cibé cén rialtas atá an bart a dhéanamh de réir an mríthair. Just mata mé nach mai mé an bheith I bhór gáúidir an ocht. Agus tá si sin Harbh táhachtach bhhatlam a bheith an agus míle buchas don na daoine atá ag teach le chéile son na cúise an ocht. Faríor tá rud eile agam I gceann genóméid agus ba mé gáil go dtí an the Ploughing Championships amárach cúige clog maidin. So sin an fánach mai mé im lá clia an ocht. Alright, so dús poide bí mar inflation níos luite an agla but an catch is wolusi ná cifáir chart Gaeilge an nófrad is dói comite an seo a nóf market readiness an sin but chuir an tabach leis an teanga bheith ag céh sibíalcocht an stáit mai sib just catch loscailte bhí pleo Later, to yeah, so yeah, become Mhúinteoir. And then it doesn't push all of that on, so just go. No shade on moving when you we should have on the champagne for an so set that I am and all that. So my band is called I mean so I wanted to bubble shop of problems like this Jean we get cash on all please in come at egg and ostron so the time with the TV so after so however not even come in is quite a good the body small what is shame I was wrote it up a bunch of the quality of Cearta Teanga could get also plug mission a very good in tower and that's kind of my head agus don't know what Gaeilge so they're rubble for sinne we've Irish Gaeilge in Tamadogus we tower
Agus níor seap mé gur rud le bhí me fásta níos an mar rasar ní rud politú le a bhí an réidir labhairt. Ach an sin dá bhí go bhfuil maiall in gléad a bhfuil an réaltas agus an státa caithfeá leis an teanga go cadú le politú má tá bheith gad. Bhí sinna hálíonn. Bhhaidm si tiltí le go bheith an agus laí ní me an in áíide go sobal na gaige. Agus baine se go mar sin le stáis íor cholínach na tíide agus tá sé nascí chomá líiste políocht cean se leis sin gaige, se son na Palestíine, se na Chineachis, se son na neodrochta. Bhfuil síl na gaige se sin cuite fóta na chéide domain leis sin gilá políocht sin agus an gaige mar chuid antáhacht chu sin, so sinna fá go gan se. Well, Belgium be great after the like Canada. Agus an sin is Belgium fit so let's do that in Leland. It's such a privé is Leland faoi idirint mé bhí mé ag gobar bhí blian le Conor na Gaeilge as níos tá mé ag gréile. Déobh deanamh na hagreachta agus is do saoil deanamh na Gaeilge bhí mé go réit leis na Gaeilge agus mar éh leáin tógad na Belga mé bhí mé géirí maithe á trí Gaeilge. Agus rís mar dearú in tá se deacair sin dhéana in éan an láthorneag agus bhfuilir nachfuil an darrá agus tó be seaamh cníomhíocht agus seaamh fuairtúla ghlach freisin bheith ag smaoineh faoi rud eile agus ceistena eile ar bhór gachéin ceist atá an so bheith tá daoine nach meach ag smaoineh faoi me i ggóthe san ar dráinú ní nach meach ag smaoineh ceist bheige I ggóheachs ein ceist Cearta eile agus is ionach bhfuil deis ahfuil siad a phlé an seoha. Is na seo ó Macadóid, nuair na Gaeilge Roscoid agus bhí na gobar go mór leis an bubal LIDT ar freisin na helína le Iarchailte Gaeilge agus is sin cruú córa agus sóisialta. Ní caintear dúchas mise is caintear dairtá go méid leadéad na lehrán mé ach go rána mé bhí bhaige na dhéanamh bárnach a híal agus caman nair bhé gach láis san opid agus leis muiad agus dar lotíad ní tá an bedráit an sinna tá cheist an sin I féanúh dána bheith caiintí aige thá hanga stáit go hifagiúil agus is ní séim tuachtarrán Canada an stáit sin bud náire héalta é mar chuige ag an duine sin. Tá sé go sin le sin ach rudéile rilumm sin ag san géisteach le Catherine sin ná is only polítear úsáid nó Gaeilge chun a bhuiid cainte a dhéanamh le daine agus is beag polítear úsáid me chun ag éisteach le daine. That is léir ó méid cainte ar in sin sin go débú sin cadíad nó rud étá dó na geirbe ar a bobal agus go níon go seaasta sí an bhathir som orlaid. Here's all. Is fe sé céirní é agus is bailí an cléadm níor tóga is níor mé ógus. Níor tógach le Gaeilge mé agus níor mé in Gaelscoil nó ar Gaeilge chláiste ach rinne mé cinenne cosúla ón an Gaeilge a thugann isteach mar chud de a héal agus inis an chuid is mód a héal ibre is scríb nóir mé agus denna rudí difriúla leis na Meán bíonn siad an Gaeilge agus I héal pásanta freisin. Agus maidir leis an gceist agus tá buinte gom le Iarchailte Gaeilge freisin agus agrím ihe filiochta trí Gaeilge. So déanamh aníocht a bheith buinte leis an bobbal Gaeilge an seo in maileach lia agus timppla na tíre freisin. Agus bhí sé go hiintach Catherine na chlostála caint faoi cairn tóchar agus íomhráthach agus na pócí beaga seo na hátainna atá tógant mo chrí leis an saoiltí Gaeilgetá á thógant ag na daoine an sin mar sin an fís atá gom dom héin amachchan seo I héal. Agus an cheist is ochan nar churann daoine an cheist mar tá sé na Meán le daoine le an gá go méach Gaeilge ag an uachtarrán sin a cheist mór agus caithí den éigen tacht ar an radio is leabhart le béarlóir. Is an sais an cheist a chosint a céin fág bhfuil muidig éileh go méach teanga ag an uachtarrán ach beidir an cheist ná an bhfuil daoine gur go méach béarla ag an uachtarrán. Agus deirch éon duine des na béarlóirí dar nóí mar níiadach an tuachtarrán an tír hiiscin mar meach béarla acu. Well níiadach mo uachtarrán sa mo héala hiiscin nó mo híirse a hiiscint mar meach Gaeilge acu agus tá sé cosisiún bríomh sin.
She'll sort her nose on magic conch, you know. Well, Curran Meán, no, sure. What was it? Okay, especially Cuán de Búrca. It's on York show. Okay. It's Scríomhnóir, Ceoltóir, Creaaltóir mé agus Táimid seasamh go mór leis an teanga. A rís níor tugadh le Gaeilgeach trasam ar Ghaelscoil ar Ghael Choluiste agus an sin rinne me staidir ar an Gaeilge agus de réir chéile chlach an Gaeilge ról níos lárnaí agus níos lárnaí am a héal agus ní féidirlumm a heolú ganí tá si lárnach am a chuid ibre am a héal socialta, you know, am a bhringláiltí agus sin an fá go dastí mar dúirt céire go snásta móchttar hansa mar bhfuil Gaeilge ar a tol nó ar a thol ag an óice. Níl sin an nach 5 minút amsa hiiscint agus rud a cheas amachtom ag leir le Catherine ná ní hamháin ghfuil a Gaeilge aice tíorch ar waithe le bheithan an ará gohfuil a Gaeilge aice ach gur úsáid sí an teanga le leabhart leis na pobl agus leis na héalamh atá acu a hiiscint go háirid san néaltocht áit is dóí nachhol tuiscint ag cuidhá an tír ure na faibaní atá acu na dúthlan atá rompú agus an saithar an beag seo bé an mórthúil Cearta Teanga mar go bhfuil éilehar le aine pobl na Gaeilge agus pobl na Gaeltachta a dastíon wein eáil ahrathe a dastíon wein ón rialtas. So is maithan rud an mórthúil tá súil go mé go leorlar daine an ach Harris sin céirta an bailach rá a ní ón mhórthúil. Céir atá le déanamh maidir leis bheachtaíocht maidir le chulairt agus muid a bogar rá chun tosaí céirín todhchaí ar bháilín a eáil leis a teanga. Tuisgúil an tíléine ach is tócha caihí nachhfuil dé an beag seo mar an spruch gáta nu sin. Bhí mé léirte cuair scolagus cur duine ceisiirm ó caihanna a rá an agó dhéanamh don Gaeilge in achlí mór hiúil cosúla sin. Bhí sé demlín ó hin. Ní agód ná léirsú mór mar sin agan le demlín agus braham is freigraíonn sin an ceist dar nó níl an réaltas ag smuoinmh ar an muna léiríonn muid gurb ann dún mar phobal muna chuirmid an Gaeilge sna choráte seo a chorá an uachtarrán nó chorá cearta nó chorá ar bith faoin spéir muna ann don Gaeilge mar chuid an chorá ní ann díos de seomar sin. Ó thuí tá si tréis bheith Har bheith gníomhach a bhí siad ar i mé feirse in 2022 bhí anna chu daine sa seomar seo ann lo. Ach braham gur gá bheith leúnach gur gá dul níos fuide ná é sarthain beag seo agus gur gá bheith ag smuoinmh an gáún dul chun na cuarta a rís ó thuí tá siad ag dul chun na cuarta don trí ó os rud nar curú forálacha ach na deangacha i bhaim ó thuí. Ba ceartún bheith coganíomh céine agus ba ceartún churisteach ar an réaltas Cominic is gur féidirlinn le go bhfuil na héalamh atá wein agan. Yeah, intim kom an sin tílim na héalamh atá ag an mórthúil baint le tííocht le inistú sa teanga le héidechas agus Cearta Teanga agus sílim Cuid Harbheith tábhaach go bheice muid méid daoine agus fééis na míte ar na sráidenaí ar an saithern mar hús. Mar tá sé feici ang sa tíir seo dulchan cíine atá Déanfaidh le déimlíon an nuas más pósa na téirmí seo mí an cuiimiú ar bh méile go minic. Ach cóhramíocht pósa a bhí sa cuideag chunaí na dálaí isce agus an tochtú leasú fáil réile an 8ú leasú. Tháinig siad sinna leog an rudí sinna leog trí an gná fóbal a go amachar na sráidenaí an agrú hain agus a chonaí an rialtas agus inis tá cean gan rialtas go chuid na hétí deise cean gan rialtas is fuite ar dhéise bhí agan na fáda le fianna fáil agus fina gail agus locht leirí chomá stélo agus ní eice mu dahrú bhaisiú mór mé na míte ar na sráidenaí ó híh teanga. Agus sé le feiceáil an mirt atá a chruch an cín ag fianna fáil agus fina gail Bert nachhfuil Gaeilge acu Heather Humphreys agus Jim Gavin agus Bert atá seaar son an ceanál seo polítíochta. So mai cappa go gamuid bheith mór an na sráidenaí agus an sin níos sin mu téine agrú in ar goid common in ar goid agrúchtaí agus chur leis agus glúiseocht a hógáil an idíide le brúchar an réaltas seo agus ahrú ceartáil.
Stoilm óibh céim an chun tusaí bearing ar nó Catherine Connolly hawa agus an sin dulgadí an teachtas. Agus an sin ní sin go fáid tíarmach tíoch rud a réitlam is stoilm go mééis sé táchtach agus a samgóil an chunir duna oibre sa réimse se hana óibh 100 míle fáilte. Ach maiall go bhfuil an bora seo faoi neti eis fi láthir agus ag an nám cén ghfuil achna dangachaíán agus an chuil níos feiceolaí ar fud na háite táim se búthe go bheiceocht daoine áid ar an Gaeilge agus go núsáid a daoine áid an Gaeilge mar airlis le chur i gcuine daoine nachas éiad an dóibh. Agus is dóil am dúine mar fphobal tuigim muid hain mar chaintear i Gaeilge nachhfuil mar sin churbe agus go mí muid brasásta bheith nuair a hosín aon na caiint an Gaeilge beag beanna ché ascóib cha muid é sinna léirú gon fphobal níos leithne agus chur i gcuine an drama seo tá gur dal mológa chur chuoine faoi cé muid hain mar sin tásúla go muis de sahar agus be me héán agus grúpa mór daoine aitsacha Tásún go mé na bratacha éidirnacha le feiceiltíh leis na bratacha Palestínacha na bratacha aitsacha sléid sin agus go mé é léirú an na dlúfortííochta sin fan dámór. Cadíon chéag meile se well socha táid ar fad sáte sa saoil Gaeilgeoirí ag an bhainte seo. Ach ba daoine eile tá daoine eile teachtar an mhóthir linn agus caiimiid léirú dóibh I nach bóthir ró éasca is bóthir sách acrannach é mar ceapan daoine atá fálam na Gaeilge den chéad uair go mai sé go hiintach ach an sin ní fada agus iad a fálam go bhfuil óisiad siad nachfuil sé éasca aber beag plé leis an rialtas an Gaeilge nó nachfuil sé éasca bun cearta áil trí Gaeilge mar nach mín an stát in an freistal ar thu mar sin. So tá sé táhachtach go dtí na daoine sin má tá sí dá riad faoi tuairt faoin Gaeilge go gaithí siad na ruí sin éileh agus is trí a bheith á éileh rinne mé mo scrúdú tamána inniu trí Gaeilge. Dair glóm, bhí sé níos dacra é águr mágah bhí an moment sin wem. Bhí sé níos dacra é a dhéanamh níor an choras sucrathe lena aig, so cé go rana mé Gaeilge ag gach puinte ní raibh sé thucraigh siad tástal scrúdú dhéanamh méle agus bhír mé a thucrú. Ach caiithí daoine sin a hiiscint mar dá bhéh daoinetá ag déanamh nuirí sin a éilú sin just baimiid náí á níos fearr. Ach tá cúpa duna trééis lua gohfuil an Gaeilge nach muine an Gaeilge leis an eta dheis ach is teanga í an Gaeilge agus buine an Gaeilge le gachrod. So just le rá, like, dá meach daoine ón at dheis ag úsáid na Gaeilge tá cead acu é sin dhéanamh freisin mar níl polítíocht ag an teanga. Agus níl mar rá go bhfuil aon rud. Níl mar rá aon rud lei sin just dúir go rá nach bhfuil polítíocht ag an teanga. Well, hén tíim sin is linne a log an teanga ar nó agus sí príomhtheangan an stáití ach rud mór tá a play Ceartaí Teangan. Cá bhfuil na hasnamh maidir le ceartaí sna fi sé chunta a dús spóide agus beidir go behamid an túisceart in sin, but cá echar chuí ghfuil asnamh le ar gceart an Gaeilge na Gaeilge a húsáid agus saoil Gaeilge a bheith hang. Céirí na hasnamh an sin agus a rís sin an cheist is dóibh beidir. Mar luí tusa an scrúdú tumána agus na deacrochtaí a bhí an sin, bhí tú anna anamh sa téirle, but chuidhágan am nuair le táid a géirí ar geartaí a úsáid, pléitarling ar nós go bhfuil muid a bheith achrannach, go bhfuil muid a cruthú faibaní le rudaí a dhéanamh trí Gaeilge. So cé na mór ligachtaí ag si bheith le stádas na geart teangan sna fé sé chunta. Ryan ruí mar sin, like nuair bhíonn tú chuirteach ar de fás, nuair bhíonn tú, is tá gachtain is ag aon tú lomh, like tá an taithí sin tréis bheith gcuin ar fad, go déon tú isteach agus íann tú Gaeilge leirt agus bíonn siad rá, like tú an áí a gur Gaeilge leirt, mar an duine a leir an Gaeilge tá siad ar linn sira ag faoi láthair nó sir bháthircis nó gléan tú arthú agus déann siad brú ihar a sé an Gaeilge agus ní aon tú gléach arás riamh. So sin, it's just like go léú bín sé dachar. Téan de fostas ar irí, níos go mar hála sé sin de aine eile ach tarlíonn sé domsa go minic. Céir eile Harlíonn doing? Well, rud a bhfuil lumsa tíor an scéal faoin na dílúntaí ó dheas agus go 5 míle dalta bhfuil dílúna aca bon Gaeilge agus tuigim ar nó go meach sé sin tastal ó rion daoine beidir agus gan staidirín bhar Gaeilge ach go minic úsáid rééis sin mar leiscéal freisin aber má tá duine faoi bhíchumas nó má tá deacrochtaí fóla meag daoine nó mar bhfuil na hacuní an just deirta óhfuilach tá dílún an agus den dearmata
agus rís gan brandú an bhaige nos an bhainteiste tá gceist lethe ach nó 6 dúlgas agus is feib an bhór sin. Agus an rud, chuidir sé just bheith tú le ceangal ag mína faoi heisna tííocht a san gáilteacht. Mar is caiintear dar teanga mise agus tám sé géirí gaige ólam ó na daine bhfuil sé acap. Cá mééis siad a gan céad blion mar féad le daine bheith ina gcónaíonn sin agus céad bhí an 1000 teach siide fáil trí Airbnb agus in sin decín fáil cíos fáid téarmach san gáilteacht trí chéile. Cén sais seafúid é sin má támas dáiríidir fin teanga chorbe ag éon level cathe daine óngáilteacht an réige acab a bheith an chur futhab gar den na tistí agus go mé na garfaistigh fós níos gar gan seantistí. Is sais bun chloch leis an bleanáil teagatá gceist sin agus nuair nach déantar cuaram ó sin túnas mór an rudaí mar sin an ceann is mó darlumm. Is tócha is an titim is sa caid an a bhí agan is tócha an bun cloch a bhí agan mar hampla don céadhar riomh is star an start ó dheas tá leidútácha linn na náltaí atá ag freastal an Gaeilge agus. Ba ceart go bhfuil muid mar atá an bhreatan beag ag géirí sinna ordú. Tá an bhreatan beag tar éis rá go bhfuil siad ag géirí go mhain for dahad fangéid amach mar spoc linn na náltaí atá ag freastal idigus trí bhean na bratna se. An seo ó dheas fecim nach bhfuil ullhín ann agus in áit ullhín tá ligint do alaí tá tro an nóméid inis treéis bheith buinte ón seachtain scola I déobh na Gaeilge so tá gach éon fáiste tá inis ag dul tríd an cuairsa deachas ó dheas ag déanamh níos lú Gaeilge ná mar dhéan aine agan sa seo mar seo is cuma más Gaelscoil nó scoil trí Berlin ó tú. Agus is tócha an sin a rí sig pléile an idirchas nach bhfuil cuairsaí trí level fáil trí Gaeilge go nhéanann dalta in éireann intricus trí Gaeilge agus an sin srian siad an trí level agus go toban níl an ráha sin an dómh. Just nach féidir in aon gnéad do héal ó is tócha ó blanamh go dtí go tú fásta sin a dhéanamh trí Gaeilge tá aithne agam ar agus tá deachirtí breise ag páiste seige ach tá sé átógáil trí Gaeilge agus níl fáil teirapa, níl fáil chorlóirí don fáiste seo, ní féidir leis an fáiste seo iad féinna chu nuil as beirle níl siad ach trína ceir blin díis ach níl ann dos na servisi agus takeíochtaí sin do fáiste a leirí an Gaeilge in éireann. So sin na mór alí actor dom. Yeah, eintim leis sin look. I mean, cean gan rudí simúl a me bhí sa déanamh déanach ná go rá méadú takeí an líon daine a rá beagán Gaeilge acab nó a bhí rá síachchas naige nó bhí geire beagán bhí fólam Gaeilge. Bhí méadú takeí an líon sin ach bhí leidú takeí an méid duine a leabhar Gaeilge chuile lá agus a leabhar Gaeilge na Gaeltachtaí. Agus sílim rud a léironn sé sin ná go bhfuil sim allmhór ag Mhúinteoir na tíre sa teanga ach nach bhfuil na takeíochtaí an is son. Agus mai bhí ónrán sin rud atá Harbh tábhachtach agus a lu Catherine chu mai le tííocht na Gaeltachtaí. So like sílim hain go bhfuil is go chuile rinne an Gaeilge tá sé sin fér ach tastíonn policíthe go phobal na Gaeilge a sprachas pobl na Gaeilge agus a thuras an chuir in eistú seach sna pobl seo atá bánaí agus bhfuil daoine óga gimocht as gar go chána maithir I gcónamara agus daoine óga seastaí gimocht mar nach bhfuil fóstaíocht an nach bhfuil tííocht an go gá sé an áte ágáil. Agus bain sé sin le policy bain sé le policy réaltais agus tá sam nach mé an tuachtarrán a pléile policíthe mar sin ach sílim go seaan Catherine gon chéáil seo policíthe agus go mééis si ina go gon gnáphobal na Gaeltacht agus gnáphobal na Gaeilge agus seasa suas ar son na heisin leir seo atá againn so go mad. Passing the parcel. Tá se luúte an sin a rí eile an ggéirchéim tiíochtta
agus an chuí bhfuil se ag lí go trom ar bhainte na Gaeltachta níos mána daon eile. Sin beidir rud nach mí de leabhart ar an éir céine maidir leis an chéin tiíochta ach an brise síos pobl agus go ditan pobl as i chéile chuirgas lorna carchach an seom le lia chias a drone na nugi daine óga marall go bhfuil na hifaí na mórchorparadí seo an tá chulahorta go gaiirí níos costaí is níos costaí agus bíonar na daine óga bog amach chudí brúchfáilte am le lia agus bristin sias an pobl agus san nailtocht tá an tre eile an sin mar le brise sias a pobl tá an math ar an teanga agus tá an chuiltocht a math bliana ní a bliana agus fós ní heicem éon úlhín a dhéobh an rialtas le sinna lasú. So is léir go annach chud feibhní ang ó háas, but tá rudaí níos déana fós ó chuaí a dhéobh Cearta Teanga mar beidir mar gur bógan bhí an tacht teangacha agus féinúlachta dúlta an chur an DUP deire leis an rialtas an sin mar go raibh siad cho daon ina aghaidh agus bhí ar Westminster an tacht sin a chur tríd agus fós hain níl na dúgasí faoin ach sin a ggólaíonú. So an bhfuil focail le géine an seola rá maidir leis maidir le Cearta Teanga sna sé chunta. Well díirech an pobl ó thu tá siad choláide agus is mór an sppraige iad dúing ó jaasbraham go minic gin siad rudí meach bhhaid níos seanna mar dhéanam mutain anseo. Ach I mean bhí mé léh faoin meánscoilíocht in sin ar nó rís gachrad atá acab dás siad héine agus rinne siad héine nach mór ach an scéil se leis na meánscoilin agus annach chu déananig fólam goil cinn sin ach seaca fáin géad na meánscoile a bheith i bhrignamh nachhfuil búin fuigantí réhhéint agus rudí. I mean nílas agam dír an fichiú lá le chur lei sin agus an sppraige áil ón dram dearag le cuineáing agus le bheith ní hiigim conas a bhíonn siad cho dearfachas a bhíonn siad nuair tá na kunstaici sin rumpa agus mór an sppraige é sin mar tá siad an lech le annach chuid agus an lech lei sin le bun tuiscint nach diggin luach na teanga nó cadatá ag tastal agus fecin muid cuid sin an seo chum agus cé go bhfuil rudí ordatar le heach na deangacha an seo yes tá bun tuiscint an fós nachhfuil ag tacht lei sin agus gur bééis sin an rudatá chubacha rudí mar damach an téán siad an gohhétí a dhéanamh ach mar nachhfuil an téán sin fá nachhfuil tadatarlú. Well just le chuile sílim cuide go leor go méid gan chuim bhíon an tíosbáireacht ó thua bíon tú a play leis an DUP tá go thomláin agus go thomláin an teanga agus bíon an tíosbáirt bíon ar cáins faoi chóirí dé hangacha agus rud a becheart a bheith an nuir an pobl gáéire agus in sin ag an námcéan in sin nuair a bhíon an tíosbáireacht á phlé ag an level sin níl muid a cáint fiú faoi éon eistú agus ní muid a cáint bíon just is cinál just go ná rud faoi ghlacha leis an teanga agus ná ríide ní bháin go gafar ghlacha leis an teanga ach marin is deisgurt ach níos mó ó taíonn an éon eistú ón stát agus sílim orintí sin go nachdéim muid chofáda lei sin nachdéidir chofáda lei sin marall go bhfuil an play go bhfuil díospáir seo ar an level seo seachas a bheith caiins faoi bhfuil ceirta a tastáir an bobbal cin an eistú tá tastáir an bobbal agus chuidir tá sé caafar a chur a fáil. So mar is léir tá annach chuid ligachtaí ar level an stáite ach ábhar róchas rumsa a gcónaí ná an méid a dhéanaan grúpi pobl agus an méid a dhéanaan daoine individuúla fiú a lena teangan. So bhánam leabhart maidir leis na lésan na dóchas atá anga le na teanga agus feicirnamsa gur mó cuimhnathe hardbh táhachtach agus suntasach í an na halíana mar le cultúr le haireacht le teanga a chuimhnú. Beidir go bheith hása céir leabhart maidir leis an méid sin. Bhar fad. River ag loman sin beidir go neirtí mé ar agla go mé darmid. Catherine Connolly an bheanatá intí an bhráilteachtatá aici, an stairtá aici, an gairim atá buinteach cí go dtí seo. Táid an seo agus táid díirithe ar an ghilge tuigeann gur Gaeilgeoirí do Connolly atá ann ach
Taobh muid in Gaeilge, murmach Gaeilge eki fós feic sí mar an duine is fearr sa rás. So dus dúireach le rá cé gur bhfuil si go húntaach go dtígann si Gaeilge gnéistin sí linn is riile fós murmach Gaeilge feic si go húntaach, so is fiú é sin lua. Mar leis na halíana, cadí hén go láidir lo siú. agus seasan. Well, cén tábhachtá ag na halíana mar mó cuimhnathe cultúr áireachta teanga. Mar alíontóir léin. Se, well, is alíontóir mé héin. Wa chuí na halíana go mór bhaim ormsa, agus ursa stocha, agus tú ag chur spéis i do cultúr héin, le céir deile tá ann in ar ire star agus alín agus is tríd na alína ála mímuid faoin star anna chud den am freisin agus féach ní gach fecinn ar an bríomh státe ag electric picnic le fecinn ar an tionachar a bhéint ag na halíana ar chuoine an méid daoine ógan is ag dúirt in lum tacan Cearta, oh, you're one of those cool Irish language poets. And I was like, fun go fóil. Cúig bliain ó hin, there was nothing cool about this. Like, so léiríonn sé sin, like tá rudaí móra ag athrú agus ar ríis tá muidir fill ar an sé conta agus an fuinneamh sin agus seoladh as bóthar na bháil atá tréis like rudí olmhór a dhéanamh trína bheith rapáil trí Gaeilge. Agus sin díreach a cáin faoin nícap tá go leor eile ag tarlíonn na halína atá ag chur na Gaeilge chun chin. Agus ag athrú meón na naoine óga freisin agus is iontaché sin a lua. Agus luigh ón freisin daoine beidir éireannig nua tá tréis teacht ó chúlairí difriúla agus ceapan go bhfuil ról an tábhachtach ag na halína chun na daoine sin a thuirtas teach sa tír agus go digí daoine sais go néanaine daoine amach cén spás atá ann dóibh héin agus go bheic fhí orthú mar éireannig freisin mar go bhfuil siad ag ghlach apát sa rud seo atá ag dul raig go leanúnach leis na mílte bliain. Tá sé fad roiid a stoilm. Ach seanú bailachas teach sa teanga tá na halín mar deirú agus braham leis an Gaeilge go háirid bhí tá sé seopléid ag le cíar a hanach ní bhí mí sé stick club chur na Gaeilge is minic gimichtúáin na caiinting Gaeilge ach an sin go gloise órán agus an sin go bheice dása agus scoil an síl sin anna ite isteach na chéile mar sin ar a hosíonn tú a fólam Gaeilge is a réigen ní féad leat na halín a hachant rud a das. So tá na rudaí cultúir sin fitte ina chéile agus sílam go gurinn siad go mór le síl na tír a saola de héal gan na halíana gan drámíocht ar an telefís nuair an státe gan an ceol cénsa síl a bheitchain churbe bheith sportach an fós péidirach sin é mé híd péidir. So táhacht ar leithbant leis na halíana ó híh an náisiúnde agus ó híh tachla chéile cultúr éagsúla de chomá agus conna sa chuir mu tain inniuúil agus tá sé ionintach eiceag bhfuil an sin boris faoin na halína trí Gaeilge chomá agus bhfuil daoine náúsáid Gaeilge hána ag gur níos mó Gaeilge úsáid ina gcuid eilíonna chomá leis na daoine bhí chaanamh le fada. Ní alíontóir mé agus níorhhalm leabhairt ar bhar son ach sílam a ríis ag fila ar faointe na Gaeltachta ach na halíonn teang bhonatha atá cófitte fuilta sin i gcultúr na Gaeltachta an araíocht ar an seannos an bhéile is a bhhar an cultúr a bhhar agus a bhhar an fós agus is sin is an bunús leis an Gaeltacht mar thubar teanga agus is tócha freigracht bhreise atá ar phobal na Gaeltachta mar go bhfuil siad ag chaomhnú an star agus an tradiisiún sin sna halíonn teang bhonatha agus le teanga féin agus braham a gcóí agus mé ag leirt le duine Gaeltachta go mbíonn Gaeilge comhálainn có fillete sin agus éisian tú leis agus tá sé fillete tá filiíocht ag buint leis agus buinn sin a ríise sin leis an tradiisiún teang bhonatha agus na halíonn Gaeilge tá féinúil agus i dhéanann ó gultúir agus ó bhéinúlachas airnach agsúil beidir an mhórcultúir agus an gultúir sa dain anglophonic. Sílim lu céir nícap an sin agus sílim gohfuil leidí nícap leidí beidir náid sin aine orthabach leidí hórtan na spellfeiriste tá denna ceol an Gaeilge agus léiríonn agus sílim
chomáile sin gomáine se sin ná bhfuilan an frécholíneachas agus an teanga fitifót in na chéile na grúpi se legadtá seaar son na Palestine agus a gnám céine ceolt tríréige nó rappa tríréige agus sílim go sé sin Harbheith cuachtoch agus rí Catherine Connolly tá sé Harbheith táhachtach go mé uachtarrán ein a hasan ar son na hálíne agus ar son chéanál seo políochta chomá agus tá sé feici ein le bliantí fada is an chuí a réiti a míon an rialtas I ggéire na hálíntáirí úsáid le marigachta dhéana haar lear agus ar son torasáireachta agus mar sin dé agus ggéire léirú bhfuil ceoltóirí agan go Harbheith broadú las na ceoltóirí agus na hálíntáirí tá acu ach an sin na hálíntáirí céine tá sé den áí strachelt ó go heachnaíoch Somália agus chomáile sin ní tá sé de seaas ó na Palestine mar hapla tá sé tógáil agus a fódingta bhhar seaamh le dtí nícap le dtí Lancome grúpa eile ar chuidú ceolchuir mo chuile a ceall agus tá sé Harbheith táhachtach sin an teanga agus an ceol agus an talíonn tá sé le féiti fótin na chéile agus an fricholíneachas atá in sin agus sílim atá léirí bolíocht Catherine chomá. Agus just níorluigh mé tosaún mar go meid sé mar So mar a dúirt tú beag tá go leor lésan na dóchas a baint leis an teanga le feicáil na halíonas sa bura faoin teanga meas na lína óga faoi láidireacht na drúfortíochta agus an ghríomhachas leis an nailge. Just má bhíimiid dóchasach an seo agus má tá gardaí go má ling agus maríon go má leis an mórciúil agus chuileirt. Dá naróchlann muoinú na Gaeilge a chur méid, céir ar bhaile be eáil leis an muoinú sin cáit ar ceartchó dul má sibh. Tá mór an rudí an ar nó achas stoilm luach cairn tochar hána héin agus aber bóthir seoige I mé feriste éon áit míon na daine gníomh hána héin agus a cruniú timppel ar gníomhiocht nó áit becheart tiile a chur isteach sa rud sin mar an sin is féidir a bhéadú as cuimse mar sin éon rud amháin leis an bhfuilteach tá na daine an hána tá Gaeilge go pána tá tuiscin dapar go tú hána becheart airgad a chuirseach an sin becheart gomach Gaeltacht irbach de chinine le cín agan im lá clia níl agan conas nach bhfuil go dtí seo ar nó tá áisníonn seach tá siad scapi ó chéile agus níl rudí ball chéile éon áit bháin agus sílim dáach sé sin I gceist agus dáach níonra in aice le scoil in aice le teachtáirne in aice le sépéil in aice le teachaltrimis so meach na glúnta Gaeilge ar fad in éon áit bháin go deoch rudaí aontacha as sin I ngach éon réimse an Gaeilge. So go tá lista siúpadúirta fada a gan ar fad ach mar iwwer a hain agus mar hosíocht ní ceart gofuil aine níos massa as aine táig obair in airná na Gaeilge nó ein grúpa Gaeilge nó ein clubóga nó ein scóil níos massa as inis ná mar bhí siad nuair thugú an muoinú dómh sa céad dul sios. Agus tug tridú ar son gach ein fingin, gach ein servís, gach ein organmh atá agan mar phobal ba chréid sin riidir mar agus dairglinn nó dair le pe duine a chréid ar dó agus inis tuisgrátaí builsciú tuisgrátaí císa tuisc costas lectricus tuisc tuarastal agus pinsin na nibrethe in airná na Gaeilge gohfuil daoine inis ag feimú ná le níos lú agad ná céir a fuairsiad agus céir a chréid siad ar son. So mar fríocht is gáil go maiid an muoinú atáig na grúpi Gaeilge hena féin go réideach mar a bhí gealta dómh bíoh sin 5 bliain ó hin nó bíoh sin 10 bliain ó hin agus nachhfuil daoine tar éis trid rud aáil bua a bheith acu agus an sin de hir bliana ní bliana tá an bhuiséad a cailú I deirmé réideach agus I deirmé acnamíoch. So sin a bheith I rahain ar má lista. Sé deachar chuir leis sin I mean just that's den tíochttar na rudí céan leog ach inéistíú sa tíocht san Gaeltacht inéistíú san éideachas becheart go meach sé mar de dhéis ag choileine tá géire éideachas trí Gaeilge a bheith acu sin a bheith acu agus sílim chomáile sin go dastíon go bhfuiln go dastal go dasín sort
na daoine tá móna na gaige faoi láthair in is go dúir faoi deisina níos fearr chomh siúd fésa chuir go gaige freisin, mar tá sort íslú sort caiid an ó híh má chuir me héin a gumpra le maithir a tógiú le gaige i gan amara. Ní mo chuid gaige chomáile maithir, agus bí legain go táimeúg tá sé siúd ar chaid níos éirde, agus an sin má leanan sé sin ar fan an glóintí tu íslúáid an generalta ar an teanga, agus sílim dá bhí sin go sé Harbh táhachtach cúna thuirt níomháin go na daoine tá géire a bheith a fáilna gaige ach go na Mhúinteoirí freisin cúna thuirt chomh siúd ardú chuir go caiid an. Tá lista fada ráte hena agus si tá ní chuir me níos múla sin nach sin mé go Chuing leis dúach an bhí tú caiin faoi nach bhéadá bheith gomar na Gaeilge gan ára an na chluistáil le rud mar sin agus lúmar ar fad táhacht an phobal agus os rud gohfuil cumar na Gaeilge dúnta inis or club chumar na Gaeilge dúnta le blian an nuas is mór an maith tá éis tacht ar mothéil Gaeilge sa chathair agus an méid daoine go múlam lo go réalta agus an méid deisina aim bheith caint le daoine an Gaeilge. Is bítar a gcóí a caint faois dul chun cí na teagmháilíochta inis ó thaobh teangacha de ach ní dólam ghfuil éon rud níos tábhachtaí ná tíre go bheith é seomar le daoine agus caintarí maithe freisin chun feabhsa chuir a chuid Gaeilge agus chun dul chun cíine anmh. Mar sin becóir go mbeadh airgid dul isteach le in rudí díreach mar luigh ón go mbeadh pobl a bhunú a gcuin an éon áit go muid i ggéirí. Bí muid a caint go minic faoin nghailtacht agus an sin bítar a caint faoin gáiltacht an áit nach míon Gaeilge leirt ach tá sé eisteach mar inis bailí á clia an áit is galda sa tír trá inis si an áit leis an linn is mó caintóirí. Agus tuigeann go dagmid as átainna difriúla agus gúla muid ag leibhéalacha difriúla ach an chuid is mó a gcuin tá muid ggéirí bheith go maith an Gaeilge ach just níl an deis a gcuin sais tacla chéile mar phobal minic go leor mar sa chathair seo le tacla chéile caiith tú airgid chah agus níor sé sin indianta go háirithe do roioine atá ina nalíontóirí mar luamar níos luúthe a bhag man sinna. Well a chuirde dúireach le cláusúir a chuir le cuasaí. Is léir go muid a leog ar éon fort maidir leis na príomh rúchláin agus beidir na réiteigh atá oscóir ar danga oscóir ar déirde agus is dóí nach cholach éon iarthóir uachtaránachta amháin atá ag seasamh go láidir le siúd agus is seasamh go láidir leis na habhar sin na fada an lá agus sinní Catherine Hain. So mar ocail scóir a ríis a ríis eile tá tééis leirt leis na rudí iontacha a Harlíonn nóair a hagan grúpaí le chéile le rudí amhaint amach leis an Gaeilge. But is grúpa muid an seo Gaeilgeoirí ar son Catherine atá an cabhrú le iarthóir ina gradamid a churchan cín chun na huachtaránachta. So just gáród ar bhaile me lua an seo a dúspóir gur chearcameach gatainna an seo agus gur chearcameach chulagada an seo a leirde le goid gáirde faoin mórthiúil seo ar an saithran mar tá sé just ní féidir go th fór maidir de cechal tábhachtachas a méise go méid na hebhrachaí ang an saithran beag seo ag a lethir éis a hain ag cearnach painéal. Ach, an nuas ar sin, mátá se bh géirí cabhair leis a bheachtas agus tá cabhair ag tastalhain ó chulahaine is cuma céhvéid atá tú an anna dhéana beag na mór tá sé tábhachtach fós agus chuanse leis an bheachtas. Is féidir leat chlóriú ag Catherine Connollly for President.ie agus leabhar dul leabhargaí leabhar goid cóide faoi freisin agus scapaí an focail. So bhfuilm buchas mór a ghabhfuil le mo painéal an seo as bheith ag leirling ar an íche le Catherine as leirling le chudahine a tháinig le chéile leis an íche seo agrú agus dúireach le deire chuir leis an íche bé muid géisteach le árán ón áránaí áling í bheith Carol atá chun beid árán nach a chasa chuing. So gur na míl maith go é lugas síocht. Níl Gaeilge an bhacha gom ach chaasa mé ar an seannos bon chnic ar an nó.
All right, well, sin. Gur maithagaí chuile an as tíocht, feice mé se bh leogar an saharan mar luchna, agus caithigí bóta ar son Catherine Connolly.